Hello, kumusta kaya po? Pasang bayan kayo man po, di tinanong mo nga umok ko. Siyak ni Ben Bautista, katwak ni Or, Kataga. Ilocos or, Kita tiya sonata para kada kayo. Nakasagana kan? Madasay kaya. Kay garod. O masetas na inal-aladan ka, ti ayat analanda, sinisibugan ka, ti adu alulwa, ngem itanta di makkelkan, sa balimeten jagaywan ken kan, intun siya ay matay, ay asin tupay ti bangkay, dagat tungay kapurmo, at tubunrut alalang to, nutoy biyak ko, iyamay ken kamangyang mo, asyak yaku di pimusay, na may kapoy taranggas mo. Talagang kumisang ka man naragsak nito par, ngayon naliday dito balikas. Para sa akin pala talaga yan. O masetas nga inal-aladan ka, ti ayat analanda, sinisibugan ka, ti adu alulwa, ngem itanta di makkelkan, sa balimeten jagaywan ken kan, intun siya ay matay, ay asin tupay ti bangkay, dagan tungay kaburmo, at tubunrut alalang to, nutoy biyak ko, tibay ken kamangyang mo, asyak yaku di pimusay, mamay kapo itaranggas mo, intun siya ay matay, ay asin tupay di bangkay, dagan tunay kaburmo, at tubunrut alalang to, nutoy biyak ko, iyamay ken kamangyang mo, asyak yaku di pimusay, amay kapo itaranggas mo, asyak yaku di pimusay, amay kapo itaranggas mo. Nagsamit dito nga po sa sen, agyaman natin ka, panangdanggay kanya. Agyaman at net ako.